Куда седена перебили? Что я, дорогите? Ай, узми некого ловче тут, да запишешь ты, что треба мне купишь, я так сам забравила, да. Так си забравила, пацан, мейди ми корешу мозг стерам тига майка. Ай, что ты треба, приджи брзо. Ай, пиши. Багета. Багета, ну, узми, но, онако, средню кисичу, не мой големом, но. Чичкалице, узми одно кутиче чичкалице, не. Мекшивач за косу. Добро. Пишеш ли бе ти? Пишем, ури майки, ти га набием. Ајде, пожури малка. Стапчики за уши. Стапчики за... Ага. Далје. Артију за WC. Каква артија? Артију, драгане, артију, артија, артија за клозет. Гузичу да се што бриш. Добро. Ајде, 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 ајде. Само ми се да ни без нешто. Еве ќе те врнем, главу ќе ти откинем. Ага. Што е, босинке? Што е више? Кремче, кремче црно лешњак, нич бело. Кремче оће она, кремче да узмеш, узми. Црно кремче. Црно, црно само, немој црно бело оној кремче. Кремче, драгане, кремче. За босирку кремче црно. Добро. Узми мелјано месо, 300 грама некон ти измери том. Телечо, телечо, немој да узимаш свинчко. Kilo od svinjsko neka ti nareže od šiju. Dobro, svinjsku šiju, meljanu, ajde dalje, ajde dragice, ajde. Uzmi mi budinko čikoladu, dve kesičiki. Dalje. Jedno sunđerče za sudovi, pošto ovaj mi ga ogalatila s močkuju čas. Sunđerče obično. Čajnu, hoću čajnu. Kaladont, Uzmi mi neku pomadu za ruke, ni veju ili tako je nešto. Za ruke, nemoj. Kilo kromid mi treba. Čajnu. Uzmi jedan stap čajnu za boku. More, ajde, čajna. Pa ti što misliš, more, ja paregi serem, kažem te na onu robotu. Lampinjoni neku. Učići. Lampinjoni neku uzme, more, lampica za jelku. Pogledaš li siromašna? Uzmi, ako je on ima lampinjoni i lampe za jelku. Što? Lampe i lampinjoni, dragane, glupčo uši te jebem. Ne te čujem, be, ne te razumem, more, majke ti kada bijem, ne te čujem. Lampinjoni i lampe za jelku da dodademo novu i našu. E, dobro, završili, završili. Da te ja sad pitam tebe nešto, a muzičku želju imaš li, more, možda? Aj, pa ti kad me jebeš, smakni gigače, mori da mi ulegne, majke ti ga nabije. Aj, zdravo, dragice, kad dojem doma će raspavimo mi ovoj. Ajde, zdravo. Mrš, mori, tamo gdje mi narod, čuješ ti ko da si u kafanu. Jebe, lele, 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 dragane, lele što si za kasaja, majke ti ga nabijem na tebu, u glavu.